Hola, bienvenidos a la cápsula número 2. El día de hoy presentaremos auscultación cardíaca y pulmonar correspondiente a la asignatura de PAE 1. Los integrantes son Tabita Vera, Carolina Mallega, Bastián Balcázar, Yulisa Lizana, Claudia Marillanca y Dayana Vázquez, docente Paula Gatica. Introducción. La auscultación es una técnica fundamental en la exploración física que permite evaluar el funcionamiento del corazón y los pulmones mediante el uso del estetoscopio. Esta herramienta clínica proporciona información valiosa sobre la frecuencia, ritmo y calidad de los sonidos cardíacos, así como sobre los ruidos respiratorios, ayudando a identificar posibles alteraciones o patologías. Auscultación cardíaca. La auscultación cardíaca es una técnica clínica que consiste en escuchar los sonidos producidos por el corazón con la ayuda de un estetoscopio. Es una parte fundamental del examen físico cardiovascular y permite evaluar el ritmo, la frecuencia, la intensidad, la calidad de los ruidos cardíacos. La auscultación cardíaca se realiza en puntos específicos del tórax que corresponden a las válvulas del corazón, aórtica, pulmonar, tricúspide y mitral, y es clave para orientar el diagnóstico antes de realizar estudios más complejos como ecocardiogramas. Foco de auscultación cardíaca. Aórtico. Se encuentra en el segundo espacio intercostal con borde paraesternal derecho. Pulmonar. Segundo espacio intercostal con borde paraesternal izquierdo. Aórtico accesorio. Tercer espacio intercostal con borde paraesternal izquierdo. Tricúspide, cuarto espacio intercostal con línea paraesternal izquierda o borde external izquierdo, inferior. Mitral, quinto espacio intercostal con línea media clavicular izquierda. La auscultación pulmonar es una técnica médica utilizada para escuchar los sonidos respiratorios en los pulmones mediante un estetoscopio. Es sencilla, no invasiva y ofrece información válida para el diagnóstico de enfermedades respiratorias como bronquitis, asma, neumonía y EPOC. Durante la auscultación se escuchan diferentes zonas del tórax y la espalda para comparar ambos lados del pulmón. Se analizan los ruidos respiratorios normales, como el murmullo pulmonar, y se busca la presencia de sonidos anormales, como por ejemplo estertores, burbujeo o crujido, puede indicar líquido en los pulmones. Sibilancias, silbidos agudos, comunes en asma o broncoespasmo. Roncus, sonidos graves similares a ronquidos, pueden estar relacionados con secreciones espesas. Protepleural, sonido áspero como de cuero, puede indicar inflamación de la pleura. Para realizar la auscultación se puede partir a nivel superior para auscultar el sonido laringotraqueal a nivel de tráquea. Posterior a ello se hace la auscultación del lóbulo superior a nivel de la región supraclavicular. Posterior a ello se hace a nivel del espacio intercostal de C1 y C2 a nivel del lóbulo superior. Posterior a ello se va al lóbulo medio entre el espacio intercostal C3 C4 y por último se hace la auscultación a nivel de las bases pulmonares para a nivel intercostal C6, C5. Y como aclaración, solamente en el pulmón derecho existe el lóbulo medio, en cambio en el pulmón izquierdo solo lóbulo superior e inferior. Del 7 al 10 se estudian las bases pulmonares. Las bases pulmonares son las superficies cóncavas inferiores de los pulmones que descansan sobre el diafragma. En anatomía se refieren a la parte inferior de los pulmones que entra en contacto directo con los hemidiafragmas. El estudio de las bases pulmonares implica la evaluación de la función respiratoria, la identificación de posibles anomalías en la estructura pulmonar. Conclusión. La auscultación cardíaca y pulmonar es una herramienta clínica que permite al personal de salud obtener información valiosa sobre el estado del corazón y los pulmones. A través del análisis es posible detectar alteraciones funcionales y estructurales que orienten el diagnóstico y el manejo de diversas patologías. Por ello, dominar esta técnica y saber interpretarla adecuadamente es esencial para brindar una atención oportuna y de calidad.